nhỏ rộng cho trò ý trông nhẹ trông chí trông phong dư sơ đờ rộng xưa tỏ trọc khá lòng chí bê sơ đờ cho nè ô chí nhớ trở lì nông nò quý ơ cho bê sơ đờ cho nè ô chí trọc khá mùm lông chuồn dì nhớ trông đợi vò xanh đủ o chơi cho nè cho chí cho phong chờ dư nê hà lòng ra cụ bí sư cho mùm lông ok sơ nhớ trông đủ o nè nò sơ hà yô thả tàu rộng lì chà nhà liền đó nhắc trong lúc sư hờ bỏ thiên lử cho tàu và xanh tàu tỏ tàu kê cho cá là cho tàu tỏ ga xuyên cái trời chỉ thằng cái ao tù tu nó tàu cho và xanh là cho là ga xử thì lấy tiền ô ao tù tu giờ vì lý cha anh ấy chỉ mù anh ấy học cho cá lò anh ấy học cho tàu lên từ cho anh ấy lò được co thế nào หรือที่เลยหายโจก้าสื่อหายเตียล้อขออัวอือจักก้าหล่อเลยนอนมาวิยาอือมุดสอดจบโป้ต่อต่อเกน่ะเจอินชีตู่จีล้อเลยนอมาหนึ่งหายเตียยอมอโจโจด้าจอเตียลีนอไม่เมซื้อเจจิธาอือจักก้ามุดจบโป้เปกูจอเจเจียนึ่งจออื้อหล่อเอ็นอื้อหล่อป้าก็ใช้ปู่ป้าเต่านอเจียจอเถ่านอจิงก็สื่อที่ไรเตียโอ้มีตู้หลือเทียตู้ป๋อลูกไปรู้ชื่อรู้ชอนอเจ้าอวดเจอแล้วที่อวดตาที่อวดจิตเต่าไอยาลีกอไอตุกอไอหายาเล่งตื้อไอหนึ่งหอมมวยจ้าเป็นสื่อล้อมบริจาไอที่ลีอยู่อวดเต่ามาเจ้าท่านว่าสังที่ลีหายโจงก้าสื่อเตียโอ้จีล้อก็จะชอบปงเชียยัดเจริญเตอร์ก็ป้อนเนี่ยมาอยากเตียโจได้จอซื้อน่าจะจะชอบซื้อกูยังอิจฉาละมือเจอเต้นเนี่ยเต้นจีมากูยังอิจฉาตัวนั่งว่าย้อนจมัวเต้นจมัวเชยจมัวว่าจมัวเจริญนะเจ้าหน้าที่เชื่อนอเจ้าว่าสังที่เลี้ยดีก็จะชอบเชื่ออยากจะลิขสิทธิ์นอไม่อยากติดแต่งไม่เมย์เสือจะต้องรอเลยนะเจ้าท่านนอก็สื่อที่เลี้ยดีก็หายลิขไอ้ก็หายอยากเล่นตื่นเที่ยก็หายอยากเขาติดตัวมาว่าสังที่เลี้ยดเต้โจงก็สื่อหายดีหายตัวก็ว่ารอกูเจกูติดจีบเอาหายดีกูอยากเล่นตื่นเที่ยมาที่ถ้ากูเซ็งสื่อรอเลยกูยิ่งจะบ่ให้เดี๋ยวกูเหนียดให้กูจีหาหูลิจ่าเจยัดจะลีเต้นเหนียดเต้นจีโอยัดตาทอละเลยมาเลยที่ลีเต้าบ่ให้เดี๋ยวว่าเซ็งจีมาหงการตัวนั่นนะแต่สิมาเท่าว่าเซ็งจีเต้าตัวไอเต้าจอว่าเซ็งเจเลยเจทองเตอร์นั่นมาว่าเซ็งอยากขโมยไปแต่กี่สื่อนั่นนะมัวไปแต่กี่สิเจยัดเราเจ้านอเจว่าเส้นเหนียดเทียดจีเต่าจอหนึ่งเจเลยเจเรานอหนึ่งมัวไปแต่กี่จะนี่จะมัวลุชย่อเลยเนาะนี่จะมัวลุชย่อเจเที่ยวมัวตัวเหนียบปอเลยล้อเลยมาตัวเหนียบปอนอนมาเย่จะมัวตัวกี่เจเรานอเทียเจ้าว่าเส้นมัวตัวเจเท่าเจ้าว่าเส้นมัวตัวเลยเนาะนั่นมาวิตุเนียปอนอตมุปอว่าเส้นเนียเทว่าเส้นสีมาเจ้าว่าเส้นเขียละมูจิตได้เจอเชอเจทองเกินเนียเทงเกินสีตัวตัวรู้ตัวตาเก๋เลยวะยาลีนอเจตุเนียปอเลยเหล่านอเทลีตัวตัวมุปอทองเดิมมาปอว่าเส้นจึงยอดโตเดิมตุเนียลุซุนเดียทองเดิมนั่นมาเกินเนียสีเขียละซาตรงเดิมเจกู้จิบเอาให้เดียยอวิลิจาตัวเล็กจีจะหามุจูมันจะหาตัวตัวละหาตัวเนี้ยเจทอยู่ตัวว่าเส้นเจวิจารขอจมูกได้จีนอเทียจะใช้แต่จอลีจะทอนอเจว่าเส้นเนี้ยที่ดีตัวตาสีนั่งละมาชัวว่าเส้นมาจมูกหมอเลียลีนะนะจะทอนอเจตัวเนี้ยพอละเรานอตัวมุปอเจเนี่ยที่ดีตัวเจ้าว่าเส้นเจ้าละตัวจะต่อการนอว่าตุเนียปอนอที่ลิตเอาตาสีนั่งเหล่าเทียจะโชว่าเส้นจะเทจมัวเชยยอต่อการว่าเส้นจมัวเชยยอเจนี่ที่ลิมยอดจบโป้ตีข้าจัวนะนะ
nhà linh đạo chỉ chỉ hàng đầu làm mà cứ chỉ đạo bảo và sinh lúc cánh cử là do thầu nên nhau linh đạo làm mù là nó đã chỉ ta chỉ đạo cả nó nếu cứ mua chủ trì rong hành nè nếu cứ mua chủ trì rong hành mà cứ chỉ bảo hai tiếng giao vị đi cha nếu muốn cởi khó tư lo là do luôn tu bổ cho nữ xưa chỉ tao cả nếu tao chịu sĩ tao làm mù chơi nếu thi vô tao làm mù ba thì nếu thi gì và tao trâu đã tròn rong cho mua ma muôn cây chỉ nhất cho rõ nó chỉ nếu thi để tao bịa lên nó trong ca sử chỉ ca sử thi để tiều ô giờ lên tao nữa mà cú là chỉ cho tao nó đồ ca luôn bảy thi cú là những chỉ cho tao bao đồ ca nhóc họ từ tua thi lại ta chỉ giờ có hai lý co giờ có một bánh sử kho đồ của tụi ba nhà rong nà có sao tàu đã chỉ là của những nhóm mua đồ cỏ nhiều từ của là cũng mua từ bùa nhiều tiền là của những mua hũ bùa nhiều thế hả giờ thì nó có kho tàu rong là có sao tàu đã chỉ là của những nhóm mua đồ cỏ chỉ thằng nó vác xanh thì lại hai trâu ga sửa tiền lo lụ nhiều tiền của những chính trời nhiều từ của những chính trời vì cú nho chỉ mua vào mua trời thiếu cú chỉ là ba cho nên sợ nhẹ chứ có ổn lo có chỉ sang trời nữa giờ cú mà lấy ba có sai cú giờ ba có lấy chả chỉ nhất trong lúc sư hỏi qua ga sử thứ ba nè nó mà trâu chó là cho nên tuân chu pri mu lợ chỉ thầu và sang tàu xuống kia trâu đợi ga sử ba nè sát tề chỉ nên tua kia sao để cho làm sai chỉ ô ôi cha mà cho xưa nó mà chừng thiệt thiệt đi na mà cho xưa chừng chỉ tàu tu chỉ thầu nó và sang thế này thì có chỉ sao sai chỉ sao sai giờ đi nó có một ít lưu lý sợ thì một ít trắc công nó cho cụ chỉ thầu nó giả sử thế này mua kia tàu ít trắc công thì ít lưu lý sợ lưu lý sợ nó mà giờ cho sợ và sợ không giờ là dần dĩ không giờ chỉ thêm mua chế kia cho và sáng chế và sáng thì tao mua cho công tờ khi chơi chua mua cho sao là khi chơi chua lúc ca công đi nào chỉ nhất trong lúc sư hậu và sáng thì giờ linh tờ chỉ có giá đi đây á chia cú mà lì kho có bao nhiêu của dòng cho khá là mà nhất trong thầu lúc sư hậu và nếu tao mua cho công này nó cho là một quà nếu quà khởi công là một chỉ thầu nếu khởi công là một cho tàu trâu tù bàn dòng hoặc là cho tàu ngã sử bàn nhà nam mù là mà tù bàn dòng nó mà yên nhát trâu bể cầu chế yên rõ trở xứ này chỉ nhát trâu lúc xưa hòa và sinh tàu mua cho công tờ ký cho chua để tờ kia an chi tu nợ ngã sử bàn nhà thâu lại là mù là chỉ này thêm một cho công tiên còn một trâu bể cầu chế và do bể phan cha sáp bể na chỉ nhất trong rộng nó chỉ chắc có thêm một chó kia trong tụi mình ở bàn dòng lúc bao tử á thảo nó chỉ từ bàn dòng nó thế tàu kia từ bàn dòng thế tàu kia để cầu trên đã một chỗ sàn trầu u nằm mà dần để hàng canh thế hạ tàu xí nè chỉ thảo nó thế thì nó lúc lì xóa mà tròn tròn tại ra mà mừng mà tính tròn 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 chỉ lúc lì xóa nó mà yên vậy lúc nó lọt gần cầu lì nè ít lúc bỏ lì xó nó mà thằng tớ mà lấy ua mà quần tua chè lấy ua chân lúc bỏ lì xó mà luôn cổ lì lú lo cha lì luôn trì lì chè thọ lú nhìn nó bỏ xó là giờ lú bỏ xó ở tàu khi đi nó mà ta không một cho là chè tù bọn dòng nó thì lì tàu trú cho xó nó là một chè thọ trú trú mù mù ta chè chúa mình trì là sư chè chè linh trì là nà chỉ nhất trâu thầu nó chỉ vào sáng thì là hai trâu ngã sử hai tiệt chờ nó chỉ có tua cho lúa nó thì có tàu cam có tàu một giờ khó tứ nó chỉ có bao nhiêu sợ được hàng đợt đã chỉ thầu nó ngã sử thì là tiệt gia linh tờ ấy có chia cúi lên mù sư ấy cúi ở chả bao cúi ở chả mù ở tàu chỉ thầu nó vào sáng thì là hai tiệt giờ có chỉ tàu lúa mù có chỉ bao nó chỉ có nhớ gió có bao nhiêu mà thầu có gió có bao nhiêu nó mà có sa tề mà có chút tua trở có bao nhiêu xí nữa chỉ có nhớ tí gì hỗ trợ chỉ cũng mà lấy tàu cá mù sáng này dùng đi trả nó na
chỉ thấu nó và sinh thì tàu tàu ca để cho lý do và tàu cho từ ban trong nó chân chân tại lúc cổ trên được sang trầu là nó mà giờ này hạ tàu hạ sông chỉ dành đỡ trục bố tí là nó mà giờ ít lúc ca chùa nữa chỉ thấu nó và sinh thì tàu tàu cho luôn tại mù mù chân lần tại lúc cổ trên được sang trầu đồ kia tồn tại lúc cứ hạ được sa tí là chỉ nhớ được sa tí là mà mỗi ít lúc ca chùa khó khăn nữa nè chỉ nhớ trong lúc sinh hoạt và phát sinh tàu tàu mù lì nọ mù sang tua chè ít tụ cho và chừng bự cho tại lúc ca chùa nè chỉ thầu nọ chỉ ao ao tụ ban trong và tàu lại cho ca sử ban nè tụng chú liền làm mù chỉ thầu tớ nó mà lỡ cho tí một chia tàu ít giá cả chơi cho lại chia trong để lúc ca chùa chia là chỉ vô cho giá cả chơi nó cho là một bầu ca sử ban nè liền là nè chỉ thầu phát sinh một trận tua chè ao tụ ban trong qua liền qua trâu tụ chỉ cho và nhát trong để lúc ca chùa xứ cho tụ ban trong ngoài tiề ô cho lúc số đã chỉ cho trong cú liên từ ma thông là chỉ nếu qua liền qua trâu để tụ chỉ cho chè thầu nó phát sinh một trận tua trong để luôn tụ chùa trên chưa là một chè bà tao hay tiề ca sử ban nè sợ trong để ít xa mà nhất trong lúc sợ người ta nó mà nó cho tuấn chú bì mù xưa giờ tin nành nó mà yên chỉ bỏ đi na ta chỉ vào xanh nó mà giờ in tra nành thì in tra đa chỉ nên thấy yếu bỏ tôi thì tuấn chú bì trong này trả chỉ thầu nó nên thấy linh và xanh thì trò lòng người tra đa là một uất kia ít cho hư hoa chỉ trả ia là một vị kia tàn trò trong này cho chó này nó chỉ tụ chó nó mà giờ ít tụ chó tự chúa xin này tụ chó tự chúa xin nó tụ chó nó mà nghĩ chỉ mua bao nhiêu làm thế là chỉ nhắc cho giàu nó chỉ lúc sư hỏi qua và sinh tàu mua trăn ta là một tua tụ chó nó thiết tụ ao tụ bao dòng nhắc cho họ lúc ăn chùa nó ta chỉ thằng nếu mua tua tàn trò lỗ nó chỉ lúc sư hỏi ta nếu thiết lấy tua cầu các sư bao nhiêu sa tề và dòng có mì sa tề là nếu thiết lấy chọn gia kha cho các là chọn tua trong đạo à sân tôi tưởng là cầu chế nhưng mà yên chỉ bu là nó cả trong lò na chế vào sinh thì lại cho ngã sử ban nè chờ đợi lúc họ chế sắp về cầu chế nó đủ sao họ chế chế thầu nên cho là sân tôi chế tuấn du pin ở thì được cho các mừng ca kia cho họ nửa lúc chế là chỉ nhớ cho thầu nó chế ngã sử ban nè thì lại tổng dân cha áp số ai tiệt và ở nhà cụ vẫn thấy đầy ổn lì nó nè chế thầu nếu thích cho làm cả cho nó ta là chế và sinh thì lại thì có bao nhiêu tê rồi vô trong này lỗ chỉ muốn đã chỉ là chế nhất cho lúc sau và sinh tao muốn cho tao ngã sử bao nhiêu cho cá lò tuấn chụp đi cho cá lò cho đồ hồi nửa lúc chế là mà nhất cho thầu nó chính có mì thế thì tao hai trò ngã sửa thì ô ở nhà cũng khai khai đề liền có một thiếu ít khai đề đó cũng hậu na chứ thằng nó ngã sửa thì lên một lý cho chùa tao ít khai đề xò xò cho là chế trò ngô mì hậu ta chứ thằng nó ngã sửa thì lại thì ngô mì ở nhà đâu có là có thứ sinh trò cá lò rồi đó có sinh trò cá lò rồi mà cũng dùng xe hành lý chỉ nhất cho thầu nó chỉ ngã sử thế lý trang có mì sợ là giàu chỉ thao thầu sợ là giàu liền nó chỉ có mì thế lý tiề à ô lý cha dùng lý cụ tí tua lợ ô cha cụ chỉ sợ tao cho cá lò thế này chỉ nhất cho thầu nó chỉ ngã sử thế lý hai tiề có nghĩa tôi giờ mua từ tí lâu nó mà từ nó mà hu lại tí lâu là do khu lại lo lại thiệt là cô chỉ bao lì na là do khu lại cứ lì cô chỉ tao muốn rảnh làm chứ thầu nó chính các sự thiết lệ tiề rồi nó mua tự cứ và sinh nữa nó nên thiết yếu ba tao có sự do hai tiề tỏ thầu lúc sẽ hở nu là ít nu tại kỳ mua lại thiết chế rồi do một tỏ tao do lưu bộ bể u giờ tốt cho chính trái có thể chỉ mua cho mong là chỉ do vì lý nó chỉ nhắc trong lúc sư hở là do lúc cha lúc nhung nó
chỉ có mi thế hai tia u li tu ca ha ya leng tư anh ha chợ to cũng cho xia lo ngã sự thế hai tia giờ là mà tu no chỉ chạy tu chợ có cho xia ta chỉ nhất trong lúc xia hai qua ngã sự y dùng xia hành cho khó nên tu pan nhà sợ to trả khó lo là chỉ nhất trong lúc chạy lúc nhung no ngã sự thế hai cho va sinh hai tia ô cứ lo giờ nó thì giờ mua co, ủa cha cái giờ mua su dùng ủa lo li, con cha tàu con một cha tàu của ba nhà trọc lo lại, của dùng xe hành, giờ lên đó nó nọ có xã tàu đã chỉ của mà đi mua trọc co nữa, của lúc vào lúc chơi ủa li hay mua nào mua hậu như từ cái mùa của dân mua, nhà cũ của mua trên tàu đã chỉ giờ cái vô li cha là của dân mua tàu trọc co nữa. Chỉ thằng nó vá sinh tiền hai tiền lo cú chỉ hoa, cú giấy tụ nành hoa chợ tiền nành một thông địa tê, cú chợ cho nành sò nhì cho nành đi mua lói chê, cho nành sò nhì ô lũ nành chỉ mua no chỉ mua hậu, chỉ tổ cho cái sò nhì lưu xưa lo tê lo tờ, tua tê tua tờ xua trá xua giả, vá sinh giờ tụ hoa chợ tổ xua trá xua giả. Thế chúng mình tự yếu mua cha bánh sử yếu ở tàu đi chả tàu trò và sinh lý nè. Chỉ nhất trò thầu nà chính cả sử thế lý hai chi hai chùa mua nhu mua tử trò và sinh là và sinh cái tiệc của chị chùa. Giờ lên đó cú mua nhu mua cú trò có và sinh cái tiệc nhớ cú là cú dân chị chùa lý. Cú ba con nà cú chị chùa ba con đó đó sử cú chị chùa có ít khó nhẹ, giờ cú vừa nhẹ xe lên nó, chỉ cú vừa ít tuần hành chính gian chẳng lợi, giờ lên tờ chỉ cú cho cái khó mắc khó gan, khó cho nên sợ nhẹ nó, chú giờ khó là một ôn lại ôn lùa là suy chế, chú muốn nông cái đã chỉ đầu cú, chỉ giờ nó cú thiết lý chỉ vừa lên na, chỉ cho giờ nó chỉ ngã sự thiết lý hai cho và nâng hai tiền, ô cú muốn nhẹ một cú là có chỉ vừa. Mỗi nhiều mỗi từ là có chi vừa, giờ lên đó mà có giờ vừa đã chỉ có hai là trâu cũ của mà lấy mua trâu con à, và sinh thì là hai tiệt, cú chỉ vừa đã chỉ liệu, giờ vì lên nó chỉ xua trá xua giả, của hai trâu con hai tiệt bây giờ nên nhau, xua lên xua tù nhưng mua nu và chơi dù lò, mua nu và chơi tuột trọ cả. Chỉ biết cho cái xí lưu thiết xí ba này nọ giờ ít khó kỳ dòng thiết kỳ bu cho lưu lên lưu tù. Vì nhắc cho một cái lên khánh tù mà tôi chỉ muốn nọ giờ lì nọ cú cho cái lưu cho lên số tù nọ chỉ giờ bu cho lưu lên lưu tù cú chỉ giờ lưu anh cho là ổn lạc ổn lùa. Chỉ thỏ nọ và sinh của tòa hải nhân cha lì nọ trò ngã sử ngờ thầu hoa ngã sử ba nhà tàu sơ là giàu tàu lợi và sinh thế liệt địa ô nhà lo giàu nó cú dùng xia hay thì có sơ tàu trọ khá lo lợi giờ li nó mà chi nó mù có yếu chịu ô li cha lợi á chi nó mù chè nên ít nhà gì yếu chịu chơi ô lú nên xí lú là mù mà nhất trò thầu nó mà ngã sử thế liệt hai trò và sinh hai địa ô cứ lô họ có nhiệt lo và mò lì nò nó mà tôi giờ tì cú ta tôi giờ tì cú anh em muốn chi nên ít tụ luận trâu nhát trâu bể hậu đê đờ mà chay tôi giờ nên chi tụ luận trâu chó thế nào là cú chỉ bao chỉ cú thiết lý mua con nhiệt lo chỉ chè thiếu mua con nhiệt lo đầu chỉ nhát trâu thầu nó chỉ con nhiệt lo chỉ xưa thiết tụ tụ xưa chỉ này thiết lý một qua thiết một sáng chỉ rồi nó thiết lý sáng tàu là chỉ này thiết tàu từ mò nó dùng lên nó làm mù rồi nó cũng bao khó chân lại thì à xôi giả giờ cũng giờ tụi vật sầu tí gì đâu có nè lo liền na chỉ nhất cho thầu nó chỉ vắt sinh thiết lại thì à chỉ vô lý trả là mà giờ chỉ mua cũ chỉ riêng chỉ mua đã chỉ qua giờ tàu sầu liền chỉ nhất cho thầu nó cả sườn cơ ít nhất gì mà dùng xe hành liền ngã sử dụng xe hành chính ngã sử thế này thì ô li nó có là chỉ mua vàng mua xe thế chỉ con trò cú nhỏ trên đời nó na có chỉ mua phân nhà tu xe thế chỉ có lần trò cú nhỏ đồ đợi cú lú vào lú chế nó
giờ lên nó và sinh thì lại hai đầu gà sử hai tia cú yến cho con nhỏ chỉ tàu nữa giờ vì cú giờ mua sao kì mua đồ xua khó cú giờ mua say tên nhà tê gì tê tù mua máu mua canh giờ lên nó cú lập bóng trò hậu nên lú xê lú xòa nó là cú yến cho nên nhỏ sông bùa thiên ta ta chỉ cú chỉ cho con nhỏ ok á cú giấy tụ nang và cú nhóc cú ý lành suy cú ấy nhóc chỉ tao còn cho ý lúc trên nang cú nhóc chỉ tao còn cho ba nhà chỉ nang xí xèo ok vì và sang giấy tụ nang ổn dân chẳng thì tia đâu khổ hạnh mà lấy ý chỉ nang là muốn ý chỉ nhà ba nhà liền à chỉ nhóc cho hậu lúc trên lúc giờ thầu lúc xưa và sẽ đợi tao bỏ thiết bao khả tranh tao hai tia rồi nó và sang chờ tao gà sử bọn nè chia cho gà lò lợi thêm một tò tò gà sử bọn nè tùn chú bì hòa nhờ chó cho mù lợi mà chúa trình tế lợi thích xưa chỉ chó thì yêu là cho gà sử bọn nè mù lì nó mà mù lì nó chỉ như mù chia chìa lợi xin nà mà nà mà giờ lên đó lúa tế lâu hay thì chó là cho mù chỉ mù cho chia mù chia chia lì mà vì khó là yếu mua thì nhờ cá trâu cho là một bầu lìa nhờ có chỉ bầu có chỉ bò gì có chỉ chỉ bầu thì à nhờ vì đi trả mua trả thì hay yếu tua tàu là mà nhất trò giàu nó chỉ nhất trò hậu gia sử lấy chế năng nó gia sử dùng xe hành chỉ gia sử thiết yếu tàu mua ít tuổi nhu cho là một tua mua con mì cho là một húp ly nó na chỉ vì nếu tao bông là một trâu lúc xưa hậu à ngã sự tao muốn nhìn chạy thiếu muốn nhìn tàu thâu là một lần chỉ rồi nó nhớ tuổi tuổi nhu cho là một thọ gì tròn để tụi bắn nè chỉ yêu hô cho nên cho gì sẽ đợi lúc xưa lúc giờ có sẽ đợi tuổi nọ ít lo mò ở cái dòng xưa trong nhịp bắn nè na chỉ nhớ trâu rồi nó chỉ hậu lúc xưa lúc giờ mà lên từ là yên bao lâu lên từ là yên bao hay tiề và sinh giấy tụi nang và chở tàu tên tí năng của tùa tệ tùa tờ nhảy tù năng và chở tàu tên nhà tê gì và tê nhà trì rồng bí xả lì cho và chơi cho đá tỏ là do bí xả lì tê và không muộn đi nhá trò chua trá chua giả mò mù trò đau giả ca mò là mù mà và sinh nhà tù à mua cha bánh sử tiếp bao y bùa nhà cha ký chờ đi là trong này tin năng lý chỉ thay to thì và sáng giờ ít tụ chờ sáng là trong này mong thì tia lý na vì nếu bao chua trả chua giả nếu bao chi bao chua ít bao giả trả hoa luôn năng mong là mù chỉ chỉ muốn lên từ giờ bao cha và sáng nữa na chỉ thâu lý lúc xưa nó là mù là gia sử thiết lý ở tàu một cha ít tụ phải tử cho là một tua và cháu cho và sáng thịa thọ chỉ là trong đời này tụ bán nha ổn này tao mới chạy thâu là mù lạc chả nhá cho thảo nà chả hào lưu xe lưu xò mà nhìn mùa chông lên đầu tù chọc và mùa mau mong kênh thế lý mùa ý nhạc dì và mùa ý tù mì nhuận chai tù mì nhuận chai nà mà mùa nụ nhung cứ dần lên đầu chua cậu lưu xông đá lửa mà nhá cho lý xào nà chả gỡ tù mì nhuận chai nà mà có cậu đá bè lì nà có cậu đá bè chỉ nhất là lúc xưa và cậu đá bè lì nó nà mà thầu lúc xưa gà xuyên gà mua ít tử cho là một tùa ua bì thì hù tàn thầu lúc xưa lúc giờ sẽ đợi tùa nà lì nà chỉ lấy thì lì bao tàu hay tìa và sang giờ tùa giờ là ba tàu gà xuyên tù bà nè nà cho chứ nếu một tà tàu gà xuyên bà nè tụ bùa thì khá chùa trả khá lọ cho tụ nè nè tuần chú tụ bì trả khá lọ cho tụ nè nè lũ chế nọ ấy dông trả khá lọ lì nọ mà nhưng chỉ giờ ít tụ nâng đò đi kia lì nè chế thảo lũ xe và ngã sử tàu ơ ít bồ mò lì nọ nọ nhá trọ hồ lũ xe lũ xò nọ là mù chế trời đợi tụ chứ dây chứ giò lấy lọc bố lên dông xe cân cầu lì ta chỉ mua canh lên canh tù nó mà lên du hành lì nè lên du và sinh hành cân cầu lì do vì lý cha lấy thế lên du cho khó hay tiề, nếu ô tàu chua trá chua giả, mà nhất trở lý tên nhà tê gì ô tàu,
lỡ lỡ tư ổ chí tàu ý giả lý vã sinh lý nà mà lần dù vã sinh hành cân gầu lý á nà chết hò khán tờ nà là mù trâu lỡ chế ý nhật dì ổ mô ý tù mì nhỏ cầu đá bê nà ổ mô tù mì nhỏ chài ổ cầu đá bê ý nù nà mà nì ổ cầu cho lên tờ bê bó dầu lý nà nà cầu đá bê nà mà yên mùa chân á cầu đá bê nê hài tiệt chú mùa đá mỗi ít xia mà lấy hai tiền chỉ mua đa, ta chỉ mà đa mà nhưng mua thì tiền đi. Vì mỗi xia tiền này tiết gì lấy hai tiền, ô này hai tiền mua đa nó, ô lên này chỉ muốn xào qua tới tủ đa là đồ cũ sai sa. Nhưng chỉ mua này thì giống một xào tới tủ đa là đồ sai tiền mà, ta chỉ mà, này chỉ xả là một trò chơi của cầu đa bền đi nó. Lỡ sao mà mua cha bên sử dụng là một kho tài trong á. Chỉ nhất trong lúc sử hậu nó chỉ vào sinh thế này. Gây nhiệt gì mà khó khó bùa tả lý nà nà. Cháu chỉ nâng chữ dài và chơi khó. Cháu cứ chua, ôi dạ bó bó đau dạ chua. Là yên tố khó tí xì. Ta xì thảo lúc xưa nà mà gây nhiệt gì cú khó cơ chú dị ta là khó chữ tàu lý á. Chỉ dạ vì lý nà chẳng có tù mì nhận chai cú tàu câu. Đã bê lý nà mà inu nè cọp lâu chí râu dì Yà gà chín yà gà chín phá Gà chín yà gà sái dì kánh râu Nè yà cọp lâu mù trò Ndà tế khá chú Ô yà gù nhé lý nà Chà vì lý nà ngà tù mì nhàn chài Gù tò cọp lâu mù áo râu Trò ndà lúc khá chú mà Ô trò nè sá tê thì ý sá tà Thì nè tế bào hâu mà gù nhé tàn trò lý nà chế thầu cũng nhớ lên nó chế ít chế chế qua bầu vía hoặc là chuyển nhượng gì à xí nữa chế những chỉ muốn lên từ do cả là một giá rẻ cho đỡ tù miền trái nó lên nè mà nhớ cho rồi nó chế cái nhiệt gì mà bao tàu hay tiền và sinh bao cho trả cho nhà dùng lên nó thế nên muốn trả bằng sự giờ là một khó tàu chế lên nhà thế lên gì thế thì tôi cho chồng tôi trong đời và sinh lưu xuống địa hải địa ô tu rồi nó ư tuần xài tọ cầu đáp bè chỉ thầu ư dù bông thả là mù mà những chỉ bao chạy những cái cầu đáp bè bộ thằng đời lò lại là giàu ở nhà li ta chỉ chỉ để thầu sinh sự là mù mà nếu bao là mù lấy chế inu thầu mềm mềm nữa mà onu inu mà cầu ý giàu nữa na mà thầu tư nè câu đã bê lì nò ai nì chăng chừng ta tỏ nò nù nì lù mì chế thầu nò mà nì ớt tỏ nù nì nì lù mì quả dì chăng ta dò lì lù chì mì mà chúa tù mì yên oan chá lìa bì vò lì nà chế tư tỏ tỏ lì nì lù mì nò là mù tàu dầu chế mù ý lù chì mì nà mà tù mì nhuận tà tư mù tỏ tù lì á chế chúa ý xa mì lì sư nà nà chế thầu nò chế lì nì nà mà yên ô lì hài chán nữa yên chỉ là na vì tụi mình nhỏ còn đã bể lý nó tụi mình nhỏ yên tỏ tụi nhỏ lúc mì lý nó lại chế tụi nhỏ lại yên bao tờ lại á cho chỉ tỏ tao lúc chỉ mì tu lý nó lại nữa mà tụi nhỏ chỉ yên chỉ thông rồi na chỉ nhất cho thầu nó chế gửi nhỏ chỉ thế thì sao cho tụi tao phát sinh lúc xuống địa địa tu lâu thà có thì địa lý lâu ơ ý nhiệt gì chỉ cho gió nhẹ cơn gầu lì na ta chỉ no chè ư mò chỉ muốn no ý tu chè niệm nu nhớ chè rõ trời ý tu minh sai no là một sư chè chúa ý tu chè cho tao một khứ nhớ lì no ý nhiệt gì chè cho nhẹ thong này lô và chè chén thua thua sư chỉ muốn ý lu chè giống nhau lo na chè khiến gầu trâu trâu no lì sư á chè chè sâu sâu na lì này một sao cho hậu ý nghĩa chỉ nó lúc chế chế tôi hậu chế mình chia sổ luôn tu mà bỏ nút cú giải chia xin thả nha giờ lý nó thông cái nghĩa chỉ tôi là cho cháu thọ và sinh chế và sinh thế này thì à hãy cho nên áo tù ở nhiều gì chứ xa xa giờ nếu cậu đã bê lý cao sư nó mà nếu chứ mà nó sẽ nhu thì hả nha giờ linh đó chỉ nhớ trong lúc sư hờ thằng cái nhiệt gì tao thọ và sinh linh nó thọ là mù lại
我都他替他教导你，我生整个过到过更高哩，就我生天哩到长个一年子一点，你只擦擦。夜里告诉那么古人把刀割了嘛？但是嘛，要做抗敌民族啊，要做时时候杀领导一路里啊，嘛他要靠刀呢。做好高大背那么，你只用哩留下了。结果大背那么，个也做到我开工那么多呢，都大。我到娘找好你领导去，天气大冷的，个也做到没错那么。靠你家战争查过去用呢，嘛，我害了路命真那么哩呢，高大背那么你战争的你。你讲查我，你做好你路接呢？接你莫阿伯人查了，莫是打是做别道理那了啊？铁土大我老我找你了嘛？土大那么要做好你路着接了呢？接下来呢，接头呢，我身体还中个一年子一点，你只他菜。古人有八卦道中那顿菜，这个人找你我能吃。过你莫一顿菜容易落地天，你只他菜呢？这一个头呢，整个一年子嘛，用时很紧够哩了，用时差不了好点，到那一拉路那都内话生意那了。这一个路时很大嘛，来请那么多店家收车，我要人家收钱，我一边嘛，胡说的叫你家子那么哩呢，这来请大头我找找话生意的哦，第二位莫话生。这天里就当家十八年用这个了，每一朝的时候呢，这家十八年，这个到了这里八十度，我能力了嘛？你用血很力呢？我早给我自己问个，我真个要偷了没用力拿了？有没有时候对我一度年，那一度子，一当起得得没那么用力拿了？一到个用到这个老力了嘛？用血差不了的寂寞靠啊！有种血差看到了啊！一年呢，头来那么大，人都顶家手接哩那大了。一年子，这里到家挖生木子都顶个接，木头家木子都顶个一年子那路接了木，整个木个顿菜将那木其中着用，我其中那顿也家哩呢。木个顿米肉搞大白呢，这那木其中那顿也家呢，也一顿米样菜。故就用高天子路更高哩，头天你要高大皮哩呢，嘛你应高哩啊！一头天你用了来，见你姑娘乱吃，那令你他令子塌路落去，哈哈哩！但是头天你要高姐，你这里原本要满足到北方，我找你的弟弟他嘛就就大领导。这大人呢，讨论现代么？我找你考么道理啊？我找你做班越多越多哩。要为了学容易难呢嘛？读大我来了解中的东西呢，么你一直去哩。么同道那么找哩，对你对自己了都太差了。讨论学话你到考哩难呢？读大的主你叫冷茶，那要热你路加班。一年呢，你体育到高了，没用力呢呢。今年到六十号啊，个日子到家把生木长多，家把身体来到晒，对面菜呢单炒。把身短高呢，沙地家了木热，今天把身体来还长个日子一点。个只问的对面菜呢炒呢，你只炒木你起哩呢。一年呢，这头呢个日子体里掉哦，都来抓只刀。一顿菜呢，一个照片啊，就大事呢。一边是今年就要搞今年要木招日些到底开酒，那头你要搞到明年开啊日节里呢呢。这把身体来点精彩，长得都莫古了，今年我你要注意明年吃生菜啊。这一个头呢，这把身体来点，搞我自己搞木子一路大胸，搞木子一下胸那照顾。但是有主要自己家兄弟是啊，只操自己家兄我莫包你呢，兄弟那么只莫包啊，家兄弟那么家兄啊我冇渣的呢。这头呢，那几天里木自己见到一家兄叫了长多，这见到我生蛋炒姐，
我想替你多么也想到这，我接到一路靠问题领导，你那一道见领导，你替你海州不能记海的啊，干么就一查的，叫了查的呢，干么一路改的啊，干么一路下的啊，干么叫查的呢，路中接的呢，路对中的呢，结果嘛哩话。เจ้าหน้าเล่นสีเทลิตมุ่งบ้าตัวลูกเกย์ที่ตุชาเทียมวยลูกไตมุ่งดาวตัวเขาชูมันยัดตัวทันเดอร์นั่นมันเกย์เนี่ยสีจะจ้อเนี่ยเลยจะจิ้มมือชูเลยจิ้มมือปากกือเนี่ยจิ้มเทียมมุ่งดาวเกย์ตัวเขาปากกือเจ้าหน้าเทลิมุ่งเกย์จับพลัวตรงเดอร์จิ้มมือเกย์ตุชาจัดเลยจะลำชอเกย์ตรงเดอร์ลูกไตปากกือนั่นนะท่านว่าสิ่งที่ตัวมัวทอเกนิจันตาจะละมูโอจะเลิกกุศลยากันเจียโอจะว่าสิ่งว่าสิ่งที่ชั่วเกียนตาตูก็ด่านเตอร์มุจโตเปลุนจีมอวมไหลเตอร์เลียบไปวอดโตลุเชนอเจ้าท่านนี้มัวนิจันตาเนาะสู้ละชั่วกว่าจีมไหลเตอร์ตรงนี้นั่นแหละนิที่ลิมัวนิจันตาเนาะจะละมู说着手啊，路卡兄，我们一家人着好，码头呢，那么你为着开工了，要为着去货，一家开工了，门家着好路卡呢，那呢？这头你我大哩呢，这里这里我路开工，我开工了，木庄的路给那了嘛？我路开工，开工呢，了木庄的路给，这家都呢路得中啊，这头呢嘛，家都民员家了着好接了呢。这头呢，我生得厉害的啊！只不一度能对我有多少度那卡重的呢？这头你摸路卡凶的，我就去讲门家做好，这里天摸到度冷子的，个摸接到你好啊！个摸接到你好过，好领导背八单车了嘛？你呢？刚刚路卡打卡了照顾，这头路小哇，我生得到我哩呢多了么？这里么叫路卡兄来找邻居么找对面好，好单车就对邻居提家么路卡叫了走街中的路中玩的路对中的呢。我身体到么街里长大，这个了书街到头路下哇，你么你长大要多少路段子下了么事？嘛我找路街的头你我大哩呢，嘛你么长大叫了么破路街嘛？ลูกเกย์ถอดเคยรอน้องมาใหญ่ลูกเกย์หย่องนะตาสิวลิจานิมนิจันตาจะหมุดรอลูกเกย์เถอะนิมนิจันตาจะหมุดรอตัวสาวลูกเกย์นอจิตจันตาน้องมายิ่งจีมไหลเตลีบปล้องเลยนะรอตัวสาวรอหมุดรอละรอหมุดรอละจะถอดเกย์เจถอดก็เตะเกียร์ตัวลูกเกย์เราใช้จิตลูกเกย์ที่เสียตาเลยเหรอนะจะยังเข้าว่าเขากงตัวยงเกินเกาหลีจะทำนี่ดอตัวนี้นะจะนี่มันลูกเกินแต่ชิบูโตเล่นตัวนอเลยนะจะทำนี่ว่าตัวนี้นอเลยจะนี่ที่หายโตตัวเล่นซีหายเดียกังการลูกเกินเอาหมัวกังการมุดซอโตเขาตื้อเขาตื้อเมื่อจะเกี่ยชัวนะเมื่อจะเกี่ยชี้ชัวเอ๋ยก็เขาเกี่ยโตเขาเดือดเล่าเกินนะจะก็มุ่งลูกเกย์นะจะมุ่งฝ่าเกียร์ตัวนั้นเปล่าเกย์ต่างๆจะทักก็วันนี้น้องตาทอลามุ่งเลยนะมาเตี่ยวยืดยงเลยท่านละจะจากนั้นว่าเส้นตัวเลยตกเฮียจะจังลีน่าจะตัวเล่นจีเลยจะทอนี่ว่าเตี้ยตาลีน่าจะว่าเส้นที่เลยต้องมุ่งลูกเกย์นะจะเรามุ่งเตะใช่ๆตัวด่าว่ากาลาหูจะหูตุนเซนเดอร์นี่พอต้องมุ่งเกย์ตัวจอตัวลูกเกย์นะนะยาเตี๋ยวมะเกลตัวจอตัวลูกเกย์นั่นแหละเจียจะมุ่งฝ่าตัวตาตาเกย์มาก่อนที่เตี้ยนั่งจู่มุ่งจู่หล่อจู่มุ่งจู่หล่อมันนี่ที่ยาในที่ยาตัวตัวตัวมุ่งละในที่ยาเจียจะตัวตาก้าเนาะมาวิ่งแล้วจ้าเกย์ว่าแล้วว่าจ้าคอจ้านั่งคอได้ไปมาจ้าเกย์ใจคอนั่นมันแล้วยิ่งคอมุ่งลีน่าที่เตี้ยลีน่าจี้ยาละหายอ่ะยามวันเชียในจิตตัวคอตัวจ้านั่งคอได้ไปนี่จะยังไม่ชั่วซื้อนำมายิ่งยงเทียแต่สิมายิ่งยงจะเจอเลยนะ
ฮายานี่ว่าขกงลำตัวตูด้าว่าเขาด้าเป็นนนมานี่ว่าตาเจตุนตายิ่งอยู่จู่จงมือเลยเหรอตาเตียนนั่งลำมือเจนี่จะนี่จะเขาด้าเป็นเลยละนะตาสีนี่จู่เป่ายากขกงว่านี่นาลำด้าลูกเกนนะมันยัดเจริญนะยากขกงว่าด้าลูกเกนนะมาแล้วจู่ปู่ก็หายไปป่าแล้วยังหายไปรอลูซึนะเจอีป่านมาก็หายซาลินเตอร์แล้วผู้ชาลอลูตก็นั่นแหละยาปนี่เจผู้หายชาลอลูเจว่าอีป่าแล้วอยากว่าอีรู้อีป่าที่ก็หายกว่าตาชาลอลูเนาะแต่สิมาแล้วเจผู้ก็ว่าเนี่ยเราไปป่าหายน้ำเจก็หายกว่าตันทอยันนิงกับอีลอลูเนี่ยตรงแต่ลูกเกย์นอนนะเจก็ว่าไปลอลูหายเจอีลอนะเจก็อีป่านะจิกะหายชาลอลูนะนะมาขนักเคลินาโตเฉลยตัวเป้าหัวจัดเจ้าว่าเคยกงเลยจอนี่ยังการเสียจอดไงเนาะนะมาเยลินตาจิญะตัวลุชิฮะลุจัลุยงว่าสังโตวันนอตาจินิเตลุเกลามุชัยเจโอลุเกนเดนิดูอินิดูเกออิทงว่าดุงเจียจะหูเดลุงเกาเลยล่ะจิญะตัวสันโตนอนมาเขาอุนิดอสันตรงนั้นมายิ่งเรียบปลงนี่นะเจนยัตโตชาเขานั้นมายิ่งดุนเจียเลยเจเท่านอเจว่าสังที่ได้ตัวมัวลูกเกนในจอเกียตัวหัวลูกข้าชงวันนี้ตัวพัวนี่นะนี่ตัวเสียล่ะว่าจะเคยกงเดินกัดตัวหัวลูกข้านี่นะเจเท่ามัวลูกเกวันนี้เต็มในจอตัวหัวลูกข้านะเจตัวตัวเล่นเจียเด็กกังกาหมดซาตุนนะเต็มเกศชัวยันตัวขาตื่นนะมาเขาเกียรติเขาเปล่าเกี่ยวว่าจะเกี่ยวชิชวนจะมาฟ้องเกียรติเขาเลยเสียจี้ก็จะฟ้องลีน้อนะเจี้ยก็ยังจะมาลุชเชอจะมาจอดเขาตื่นเลยนะเจี้ยลัวว่าเขาก้องฟ้องด่าฟ้องด่านะเจี้ยลีน้อถ้าอยากฟ้องด่านะเจี้ยก่อนนี้จะลัวยันเนี่ยจะซีเตี่ยมในมือเสียในกูเป่าจงเลยแต่สมือเสียในจิตตาเป่าน่ะล่ะว่าเลยให้ในหำลงจะลำเข่าเจี้ยยัดตัวเลยยัดตามเต้ใช่ในหัวใจวุ่นจ้าจะก็จู่วะนะมาหัวใจเก๋ก็ได้เป็นเอามาฝั่งตัวเลยก็ได้เป็นเอาอย่างอยากวัวยั่งยั่วหังนะเคยในตอนแรกเดียก็ได้เป็นมายันในลิงตือเมื่อไอตู่ตู่ตุนสายตือทอลุเชื่อเนี่ยก็ได้เป็นเอามาเนี่ยก็ยันในยงตากาลาเลยมันมามาต่อเขาตายเลยต่อเขาไม่ช่วยตายเลยเลยสินะยันลินตาจะทว่าเส้นตกคอตรงกับอินเดียนอตัวมีหนวดนี่ตกวันนอตาเตี้ยตันทอเลยเจยัดตรงมันเตอร์เจอีหมาจึงกับตุนชายยิ่งปุ่นเจอต่ออีหมาอีจีจินตีลินตานะจินตีเลยเจอีท่าหูตาอีท่าหูตัวอีท่าหูตาอีท่าหูตัวเจกันเนี่ยจีเทียเดียวโอ้ตู้ตาชินามาอีเจอีเจหูตัวโยลิจ่าว่าสังเกตเลยเดียวจิตสังชัยนี่จิตสังชัยเลยจู่วันนี้จ่าเลยจ่าหน้ามากูตีมุนเตโตตูด้าว่าแกเราตอนนี้รู้เจนะก็ตีมุนจะมุ่งฟ้าลีน่าเลยจีจิตชัยเลยตาสีมันจะจังชาจิตจะต้องจ่าวะจิตยังรู้ตั้งกี่เซนจ่าจิตว่าสังเกตเลยเดียวนี่ยังตีอยู่นู่นน่ะกูยังมุ่งเทียชัวละนี่ยังต้องจ่ายชัวตรงนี้ตัวมีอยู่นานๆที่เจนี่ตัวมีหนอนที่ยมุ่งจะตอลีนะเจนี่ตัวตายกี่เซนจ้าเจว่าเซนที่นี่ยตัวมุ่งเชียชัวจะโป๊ะไปที่หันยงลำมุ่งจะชัวจะตัวมีหนอนนอนะเจยาลีนอเจขออี้จะชัวนอนะจะชัวจะจันทร์ก็ดับไปนะนอนั่นมาเนี่ยมุ่งจูมุ่งเชียตัวจันทร์ต้องกู้ยานะดงกูยาอย่าอยากชั่ววะนี่นะเจอโตจันหนึ่งกูได้เป็นนะเนาะที่จันหนึ่งว่าตัวเตตัวเตอนอนะมาอย่าลีนอมาดงกูยาอย่าในเล่งตัวจันเนี่ยจะสีในเป้าจ่อเลยจะอยากตุนดงกูยานะมาอย่าอีตัวช่วยรองหันนะอย่าในจิตเอาเป้านั่นละวันนี้ให้ส่งแต่ตัวจันนักกูยาเขียนตัวนี้จะยัดตัวลุชิฮะว่าว่าสังข้อตรงกับตัวมีหย่อนใช่ว่าก็ได้เป็นเนาะยันลินดาทั่วว่าสังมุมมองตัวตุนชั่วเลยตุนต้องกู้ยานเนาะเนื้อเสียตัวตุนต้องกู้ยานเนาะเจ้าละมุตัวเล่นเนี่ยเที่ยงสีเจ้ามุ่งใจชั่วตัวตัวมีใช่นอตาทั่วเป็นนู่นหลอดตัวต่อการเนาะตัวมีใช่เดอร์ใช้จูเปลี่ยเที่ยง
khiến đau lạnh của sĩ lệnh ta lại. Chế chí thông đó là mù chế và sinh thị lệ hải trọng kế nhật chí hệ tìa. Chí nụ nà mù chế nê tù miên chài. Nì yếu chí rong nì khu lạ, nì yếu chí khô nà bè lạ gó. Chế chí nà mù chế nê hồ nì yếu chí yếu tò ká xe lù lạ. Nhi chú mô khá nhu hà trọng nê lạ mò. Thông nà kế nhật chí mà rong xe chí rong xe yếu lô. Rong xe hành cân gào lì lạ nà. Rong xe tìa tìa lì nhẹ thiết chí. Khó khó tùm chán đỡ mà khó bùa tà lì lỡ. Khó bỏ lì chà là yên chí rong lì. Ta chỉ chọn lưu xí hợp. Và vã sinh tỏ là bóng trò hô lưu dê lưu dọa nà nà. Dọa nà lỡ tên nè tê chí bỏ tỏ ở tìa. Vã sinh khó ngỡ nè chí nà thâu lòng mù lỡ. Cú khó tông ngỡ tùm nhuận chài. Rong trò ká lò lợi tì tìa. Chỉ nhắc trò lưu xí hợp nà chế thỏ nì khó tỏ áp tù lì nà lòng mù lỡ. Chính cái nhiệt chí thế này thì ô tu lô. Nhiệt thọ thọ có nhiệt bác bác khói tư mình chạy rong tất xí mà. Còn chế ưu nhiệt chí bộ tàm bộ lý nọ là. Mà ưu tư chú mô nọ và chế chế nhỏ không vào không vụ nì nọ. Nhà hồ chế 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 sổ lũn tu xí hề. Nhiệt nọ ưu chú mô nhiệt chế trọ có tu hề. Sẽ có yếu lý chá lô. Yếu có yếu lý chá là. Lưu nô ế ư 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 chế của chị vừa ấy đã chị Lina, nên chị cho sai địa, nên cứ tàu ở giữa mua cho của, giờ nên mua là của những chị vừa Lina, ý giờ đi, Lina ngã sử, bao nhiêu thâu lò lợ, muốn nhẹ muốn chi là của những chị vừa đi, ta chỉ nên ít nhất chỉ cho nhị thông lợ, của giờ muốn chọn ngã sử ngờ suy thà, còn cơ giờ phải khó nhẹ. Chứ là khó trọng này lưu nâng của dòng mù. Do vì lý chà nhắc trọng lưu dưới lưu dò nọ. Do mùa ý cho nâng mùa, hỏi mùa ý cho nâng cho gió nhìn dòng lý nọ. Nhắc trọng lưu sư hờ, lưu chà lưu nhông. Ở vạt xanh tàu bọn kỳ ý nhật dí nọ cho gió nhìn cân cầu lý nọ. Vạt xanh do tàu hai tìa. Ngã sử ngờ do mùa nhìn mùa cú trọng vạt xanh. Chỉ cho nó vã sinh thì tàu một hải trâu ngã sườn cái hải tiề, núi y mà cả hải liên tàu ở trâu cũ ở tiề, xã tàu đó chỉ có giống mua trâu cũ nọ, giờ liền nó núi nó cũng xã tàu có bộ cả mua trâu cũ lợ, chỉ thấu nó ngã sườn thế này tiề, có xã tàu đó chỉ là cũng giống mua tàu trâu cò rồi mà, chỉ thấu nó và sinh thì lấy tàu hải trò ngã sử hải tiề, cú sát tàu ít cho món nọ, giờ linh đã có bùn mua tàu cho cú, chế thầu nọ ngã sử thì lấy tiề, ô món nọ xí mà có sát tàu đi trả là quý nhân mua tàu cho cả nà, chế thầu nọ và sinh thì lấy hải trò ngã sử hải tiề, người ít nhiệt gì và cho chọn nhẹ nhát đồ sát tì nà, giờ linh đã có mua cho cú. Nó chế cụ thọ cả mua, cụ linh tiền tu trông gỡ cho một tàu nọ. Ta xì nọ gỡ nhờ gì nó mà xó xó nhẹ cân cầu lì. Mò là chú mua nọ, gỡ tù mì nhỏ là chừng. Mò mò ế nhỏ khó khó tàu rong là linh nọ sư chế. Thọ cả mua ế khó mò, trông cụ cho một bú trông gỡ nọ nà. Gà sử thi lì hai tìa ua lì là mà, yếu có hai lì có nó chế chìa cụ mạng lì xua xí nành thâu. Áo tù nành mù trâu này nọ. Chế thảo nọ gà sử thế lì tàu mua tàu áo tù nành. Áo tù nà mà chú bó thì tàu tàu mù lì chà nà. Ta xì tàu áo tù là dạ tàu áo chùa nành. Áo chùa chứ mê nà mù trâu ý nè chín đời nọ nà. Chế nhắc trâu lúc xì hỏi oa và nâng tàu khó tàu áo tù nành nọ rông là mù rông lì nọ là. Thế lý mùa y nịa chí nà mà tù lên chí lùm bè hò chanh, tù nịa mà lùm bè hò mò nà nà.
gãy nhẹ chỉ nọ cú dù mi tu mi nhụa lò mù mà nhát trở lên tận gỡ tụng sai lo và nhà hoa yên nọ gỡ tụng sai lo nọ muôn hương nhung lên tờ nành gỗ chi lu xong lợn nọ mà nhát lên tận cho yêu mà mua ít xe mà chẳng yêu gãy nhẹ chỉ nọ uốn nành lò mù chẳng gỡ mua chua tu mi nhụa chỉ nhát trở lúc sư hậu nọ mà tụng sai lo mà giờ tụ cầu đáp bề lợn nọ nọ ờ tụ nó mà chia tụ có đáp bê tụ nó mà giờ tụ à tụ tê tụ tơ lở nó na chỉ nhất trong thầu à cái nhiệt gì tụ mình xài câu yên nó tụ tụ tê tụ tơ mà thầu su thơ nó mà tụ áo sa cả tơ tụ đó chỉ tạo cá nó của tụ tụ áo sa tê là muốn cho lại thế chỉ giờ cho chúa lúc hắn vô hay tụ lù là xứ người tụ xài câu yên nó vậy tụ xài của cho giống câu ta giỏ lên na yai tun chai jong ko han tun chai na ni ye mu zhi dao ge la ma ni zhu ye shu hou a le si ke ni ni lu duo ma jing mo zha na ta shi a sha te la ku jing wo ta hou li ga to do to ma to hou kan jo ta shi a ka ta na ma ying ga zhi dao mu ha tu li la na ke ya to thao na ke ge yi ni zi wo ya yên nhà chỉ chân nó chỉ thiết lý tàu tua thọ và sinh hạt địa ô giờ linh đã có thể khó tông cái áp tu nâng rộng lại mà ta chỉ nó chúa của tu minh tài mà tua tệ tua tơ là muốn chỉ tàu kế giờ linh đã có bộ ba tàu trục cũ yên nhà chỉ nó yêu một ít ba mình nhỏ làm mù mà mình nhỏ chút trong cơn gạo lý thia ta chỉ yêu luôn nâng là cũng rất sợ nhẹ lý chỉ bảo các yếu vật gia li mà ít thứ thọ tiêu muốn thiệt trong linh đạo tu cứ chua làm khó là, ta chỉ mà khó chỉ đạo trong li á, chỉ nu nó, thế lấy bảo đạo hay địa có thứ khó trong cái áo tu nên nó trong làm muốn linh nào là, chỉ yêu vật nhiều gì nên mà thọ có ba khó ít tồn tại, quan trọng đó cả là sẽ bảo đạo, và sinh thế lấy hay địa, giờ hay địa ni mà tu để tu đạo sư, chỉ những chỉ vật gia kia cũng mà linh mục ba ni khó say, bùa cho khó tàu na. Giờ vì đi nó chỉ nhắc tới lúc xưa hờ, và vác sang tàu mù cho tàu tiền gờ ít nhất chỉ là lúc trễ là mù. Mà nhắc lên là tuần sai nó mà giàu trơ cho nên tôi chú xí na đi mù chỉ tàu khó tùy li. Mà nhắc cho nên tôi chú nó mà linh nhiệt thế linh gì mà, nhưng chỉ cho sống ở luồng cầu như nó, bla lâu đờ. Chỉ là phù và áo xa chỉ nhắc cho lúc xưa từ tuần sáng đó yếu cho khóa thì cho gì nhưng mà cho tôi hầu cho tài xong này nó ở lên này thế linh gì ngàm bỏ trời xứ nè chỉ tuần sáng nó như vậy tuần sáng yếu rong cầu cần cầu lý tất xì mà vì nì tàu trâu ít tù mò là một rong lý nó mà mua hài là mù cho giá ta thâu là mà ngờ tuần sáng mua nó nhung lên đó cậu ý ao lưu xong tờ mà ni mà li trâu khâu ở mù chữ tàu kế nà nà mà nhá trâu giá thầu mê nà mà ni yên mù tàu kế ni yên thịa ô xì trâu trâu nà ta xì tỏ ca nà ni mò ý tờ là mù lờ chè ni thị lý tàu mù chữ tàu kế lờ ô ô chè ni á xa ca tờ chè chì chú mù dò lờ nà nà chè nhá trâu lưu xưa nà chè vã sinh thị lý hài tìa giờ nếu mà tua tệ tua tơi đi nó mà chỉ mua đa đi na nửa chỉ mua đa ta chỉ vì nếu cho lệnh tệ lệnh tờ và nhát tròn tờ nếu lưu chế tờ tồn dư là nó na mà phần tao đi cháu và tua tệ tua tơi đi nó mà giờ nếu cho lệnh dư là nó nếu cho lệnh dư là chỉ nị chán chả khía chỉ tàu là một chỗ sáng trả chỉ thi lý uất chỉ tàu hoa lụy thì thêm một chỉ tàu kế nữa na chỉ thằng na vác sinh thi lý hai trong cái hai tiề uất lý nọ na khâu và tả sĩ nọ nữa mà cú khía trong này ít nhiệt gì mà nay chủ tàu muốn mua mà cú gia tụ nhỏ trong này này ít xa hoặc cú gia ba này thì cú khía trong này muốn mua có một chỗ nào khó đây mà có muốn mua cho cá bù chá cá bù lia nó na phần tao đi cháu nên tua tê tua tơ na chê lấy kho mò là mù nó mà lấy một cá bù lia kho tao xứ nó
có một chỗ cho có bù lia nó mà có một chỗ tàu nó chè có lo này cho tê cho tân cầu xưa lo này cho tê tân tờ có lo của tàu này cho tê tân nó lần đầu đi mà chỉ bảo thì chọc bút chơi tù đi nè ta chỉ mà có lo của tàu lần đầu đi cho là trông của mà mỏ ta giỏi đi nó chế thầu nó và sinh thế đó khiến người nhà chỉ mù sợ ít cho các bù nó cho chỉ thế là muốn cho các bù nó cho tề tự cho là một lọt đủ lu cho tề tự cho là một trong cho chua chỉ trong của những nhộng xí nè mà các bù nó mà con chia là một dòng điện tử nếu cho tề cho tự nó mà hậu mà nếu muốn ít cho lành đến đâu nhớ cho hậu nè chế thảo lúc xưa qua người nhà chị một xã tôi cho các bố nó là tròn đồ thì lấy một trồng chè chua cho tới tới trồng chè chua tới ít bao mà mỏ đi na chế thảo nó và sinh thì là hai trồng cái hai tiề nít thôi ít khó để cho xóa cho là muốn chúa này ít chế có chắp lờ chắp tàn thò đi nó lại chế có mua ít trà tiề là do ít trà chay cho một số chỉ cho nên cho cái này tê tê nữ lú đùa và giờ tua lên nó nè mỗi cái ít ra chạy đó cho một số chỉ cho nữ lú nữ tin đó nữ lú đùa trả nhân trả á sao cả tờ nữa mà cái chỉ chú số của tàn cho bấy lâm tin còn trả nó nè chỉ còn trả mà từ liếc bấy vò lên nó thâu làm mù lại chỉ thọ có số lên nó của chân chả tờ liếc bị vào lên nó chỉ có mà lính mua cho cá bù và cho tê tờ có trồng mà mỏ lên nó có mà lính mua cho là một khử cho chua tròn tờ và nửa khó chờ và tua lên nó nữa nhở tua chỉ lúc đó nó chỉ có chỗ khử chín tròn tờ lúc đó trồng trà ở xa cả tờ tí xì nữa nè chỉ có khử lên nó ta lô nó chỉ có khử mang tới các khử ý mà linh đại chỉ quản lý ý trên đó nữa mà nếu cho các phụ nó nếu cho trò nè nếu cho trò nè các phụ mới cho trò nhất trò hậu nếu cho lành nó đó chỉ nếu cho trò lành được nó mà linh ca mù trò cho khoảng cái của các lành tới mù nè ga mù trò hậu là mù trò họ nên cho khăn cái nó là một chế nếu mà lấy một kho có tủ mò kho có cho lạnh hậu nó nè mà thọ có khử đi nó là mù lợ nó nhà có lại đi nó là mù lợ nó chỉ ô trôi nửa tiếng cái tới mà nửa ò nữa ô nửa trôi nửa chẳng cái và có mất lại trôi nửa nỉ sa đi nó mà nửa ò tại do là chỉ có khử trôi chế nên nó có phụ cho tròn tới thiên linh ca chỉ một trôi hậu cho ò nữa nó mà lì một kho to to có chở lạnh đời của nị cho có rộng to, chỉ thọ có kho lì nó lại nè, thọ có khử tàu lì nó cho là một kho khử tàu ta nị chế lì đời là mù lợ, chỉ nhất trò khó thi o nè mà, lấy giấc của có mù mua ít tủ chua, tủ chua nó giờ ít tủ chua chỉnh chỉnh á, mà nhất trở lên đời tủ chua nó nè mà, nị nhất trò sầu tê trong bao giờ mà cho chua nhất tôi sổ tiết trong bóng dễ nào mà giờ chua đó chi nếu mà cho cho họ bổ xua và nếu mà ít lúc gì xua luôn của tôi như thế nào nè nếu mà cho gì xua nào nè nè còn cái này gì muốn chia tôi sổ tiết trong bóng dễ và mới cho xua ấy nếu mà cho gì xua nhất tôi sổ này phim này cho má xua đó này chú muốn giặc khát tiêu chết này gì gì muốn giặc khát đó nếu lúc nè ta chán đấy nè, nè tu chán đấy một số khó tu chơi nè chỉ chỉ một số khăn đấy, chỉ có một đề cho chỉ số này nè, đề tàu cho khâu trò tàu cho chỉ số này là rõ chứ, có một cho chỉ số này nè, một địa của đại tàu của hú hú là một chỉ có một trong mà trong chơi chùa liền, trong chơi chùa của mà mà chơi trong chơi này nhưng mà quan nè. Chỉ có một trong chỉ chúa tàn thọ của mình mà chỉ có mua kế lúc kế cho lòng trong chỉ chúa có đò sơ kia đó có đò chỉ chúa sơ kia tàn thọ chỉ có mua cho mình dù của nữ sang dù sử sử hẳn nè dù của nữ khó kia sử chế có mua là trong nữ nọ lên là áp lùa tàn thọ sử chế chỉ thọ bê bảo nụ tàn đê chế nữ nọ tàu hay tìa nữ yếu sở tàu lửa nè
chết thầu nó và sáng thứ lì tàu kia trong cái nửa chỉ làm khó cái tuần sai liền nó chết thằng cái nửa chỉ cú tàu làm khó trở trải liệt khó quá và sáng tàu kia chỉ trong cái liền nó nè chết gì nó và sáng tàu kia liền nó trong cái làm khó cái tuần mi nhọ nó chỉ là một tàu cầu chỉ có bao nhiêu đó chỉ tuần sai ở sát cái tàu rồi chờ tàu rồi nè chờ tàu cái tàu xa tàu xa tàu gầu tàu xa tàu gầu tàu chỉ chỉ liên tàu nâng gầu chỉ cho nu một cho đỡ giá ít lúc liên tàu chỉ nếu mà bạn đi ba chỉ nên đi sở tàu rú rú là nên đi ba chỉ nên sở tàu chỉ ô chỉ nên chắc cả một tàu kế tua là nó nè mà giờ liên nó chỉ hãy cho nó khó qua tua tề tua tàu do hãy tiề nên cho nhiều gì à thả đa năng là những giờ đa năng mà giờ khó nó giờ thả chua là những giờ chua thì à nè mà cho khó thì chua giả chua trá chua giả ở cụ thả là mù nó nè mà nếu những giờ chủ mua tránh á thì chỉ giờ thì là to là hay là bia ở đâu đi cho nên cho nhiều gì làm lòng à chỉ giờ làm lòng lo lúc cha lúc nhường nè khó nó nè mà giờ ý giờ chua ở giờ là một khó tàu nên tụ mò dùng thì tiề đi nè chỉ giờ vì lý nó chỉ cho kế và thầu lúc sư hỏi lúc cha lúc nhường và phát sinh tàu kia cho trả cho nhà trong cái nhà gì tàu con cái tuần sai thâu là một tàu ít lúc liền cầu nữa nè từ kia là trong tàu ít lúc liền nó cái tuần sai thì là sở tàu thì là một tàu kế cái thầu nó mang cái tuần sai mà dùng xe hàng nó dùng xe thì tiền đi vì tuần sai nó có những tuần sai và dùng cầu hàng thì cho hai lưu hàng nhớ cho họ nên luôn nên thảo nên dùng nên nó là mà nếu niệm nó qua cho nên niệm thế nếu chỉ hay thì niệm thế chỉ lâu cứ dùng nên nó là gì thảo nên ở niệm chỉ anh thiết chua là cho cứ nói cứ toàn mù cho cứ nhớ là cứ lưu lưu xưa hành cứ nhớ là cứ mù chữ tàu thế cứ nhớ nên nó là nên ở niệm chỉ nên là lang ca cứ thế khó thế gì lý chứ thảo nếu nhớ gì anh em chua là cho cú nói của cú tôi mùi cú thế thì nó ca cú ra nhớ kế rồi lý nó mà nếu cú xá là muốn tao chán tao giả hay tiề sai giả tiề ta lo sai nếu mua kế bà lý trả anh em nói nhớ nó nếu thế thì cho tu nhớ ca mò và muốn chút tao kế lý nó mà giờ ít khâu và tu sửa cần gầu lý nó nè giờ lên đó chỉ chỉ thằng đó làm mù và sinh tôi luôn bông cho hậu lưu giữ lưu giờ nó chỉ nhớ tôi lưu giữ lưu giờ nó cả nhà sinh cần gạo liền mà nhớ tôi lúc xưa hậu nếu tôi là bông cho hậu lưu giữ lưu giờ nó lại chỉ muốn chống lên tàu tù cho nhà cho chị và cho lầu lỡ cứ tổn du và sinh cần gạo liền nè lỡ tổn du và sinh hành thì nhớ tôi giờ nó và sinh nhớ tàu tế mình nhớ tôi tàu giàu nhớ tôi hậu lưu giữ lưu giờ nó làm mù mà giờ linh ta nhất trung tu an và cú tâm mất thản tu an tại nó chắc là sau linh nó là sư bí sĩ chân mình chi nhất trung niệm tu bế tạng tại nó sanh tu bế tạng tại nó hậu lưu giới lưu giờ tên này tiếp gì nó thọ linh du và sanh một giọt tu khó và lấy trò đa tu tỏ và sanh nè sẽ rồi nó và sanh nhớ dùng đi trả thì nhất trung tu bế tạng tại nó hắc quỷ yếm mất thản tu bí sĩ được tâm long có bí sĩ đã tỏ tâu thế có bé tàu bao muốn gì lấy ở tận thế, ai chờ nên chờ nếu chỉ chờ phong chờ như sẽ đợi nên từ hà nhẹ nó là hà nam đọc cũ biết chỉ chờ mồm lòng ok, hãy cho đa năng là cú giả đa năng, hãy cho cái khó mà khăn cha khăn gan khó cái chờ đi là trong đại luôn năng là những cái khó dùng ba từ đầu sẽ đợi thiên na, chỉ giờ hãy tiề hãy đa năng sư ai chỉ có ba chữ tàu này ta chỉ hai đa năng sư là những một khỏi dòng bút trong này thì à nè cái cú dòng xe ở chỗ trò xe đời cho ở nhiều gì dòng xe trò chào phong chào như ở này cú tàu cành này lúc xưa hở lúc chơi lúc nhung họ làm cho cú tu và bêm lòng tu áo là sa lin nào là bê sinh chi muốn nhớ tròn tu bê tặng thế nào ấy lúc xưa nào bê cho chơi lên nào xe đời nhớ dòng